Ahaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Nukkaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Nukkaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Nukkaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Nissaggiyatvāditavisūkadassanā mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ no puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Bhante, ရှင်ဘုရား၊ no amhākaṃ, ဘုရားတပည့်တော်တို့၏ idaṃ puññaṃ, ဤသို့ ယနေ့ယခု လှူဒါန်းရသော ဒါနကုသိုလ်၊ ဆောက်တည်ရသော သီလကုသိုလ်၊ ပွားများရသော ဘာဝနာကုသိုလ် အစုစုသည် nibbānattha မီးစက်တစ်တန်း၊ ငြိမ်းရာမှန်သော နိဗ္ဗာန်၏ paccayo ရာကြောင်း ရောက်ကြောင်း ကောင်းမြတ်သော ထောက်ပံ့သည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ပါစေတည်း။ Tividha sampattidāyakena လှူဒါန်းနိဗ္ဗာန်သုံးတန်းသော ချမ်းသာကို ပေးခြင်းငှာ စွမ်းနိုင်သော tisaraṇena နေ့ညမလတ် ကိုးကွယ်အပ်သော ကျိုးနက်၊ ထင်မြင်သုံးအင်သော သရဏဂုံနှင့် သဟပေါင်းဖက် ယှဉ်တွဲတူမကွဲ aṭṭhaṅgasamannāgataṃ အင်္ဂါရှစ်လီ စုံပြည့်ညီသော dhammaṃ သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့ တရားကို sādhukaṃ katvā ကောင်းစွာသိမ်းဆည်း သူတော်နည်းဖြင့် စောင့်စည်းကြကုန်ပြီ၍ tumhe ရှစ်ပါးသီလ၌ တည်ကြသဖြင့် သီလဝန္တာ ဖြစ်ကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်အပေါင်းတို့သည် sabbakissāni လုံးစုံသော သီလကိစ္စ၊ သမာဓိကိစ္စ၊ ပညာကိစ္စတို့ကို appamādena မမေ့မလျော မပေါ့မဆတဲ့ သတိတရားနှင့် sampādetha အသီးအသီး ကိုယ်စီကိုယ်ငှာ ပြည့်စုံကြစေကုန်လော။